Un cordial saludos a todos. Me alegra que sigan mis historias en el canal de Conociendo Inglaterra. Recuerda de darle like y suscribirte a mi canal para que no te pierdas los próximos capítulos. Si vienes a Inglaterra durante el día de Halloween y los primeros días de noviembre, te darás cuenta que durante todas las noches se detonarán una gran cantidad de fuegos artificiales. El motivo de tantos fuegos artificiales es una historia que involucra el Parlamento británico, el rey, la Iglesia protestante y la Iglesia católica. Bueno, para entender el origen de la tradición del bonfire o la noche de las hogueras, debemos viajar en el tiempo hasta el año 1605. Durante este año, específicamente el 5 de noviembre, ocurre un evento histórico conocido como la Conspiración de la Pólvora. La Conspiración de la Pólvora fue un intento fallido de un grupo de católicos ingleses de asesinar al rey Jacobo I y devorar por los aires el Parlamento británico. Esto ocurrió debido a que en ese periodo las personas católicas eran segregadas y vivían tiempos muy difíciles. Así que un grupo de conspiradores se organizaron con el objetivo de derrocar el gobierno protestante y restablecer la monarquía católica en Inglaterra. La persona que dirige a los conspiradores es Robert Casby, pero el que resultó ser más famoso de todos ellos es Guy Fawkes. Guy Fawkes fue el encargado de hacer explotar los 36 barriles de pólvora que se encontraban en las bóvedas del Parlamento. Guy fue capturado justo en el momento que intentaba encender los barriles de pólvora. El fracaso del complot fue celebrado por las autoridades protestantes y el rey Jacobo, quienes declararon el 5 de noviembre como un día de acción de gracias. Desde entonces, la fecha ha sido conmemorada con fuegos artificiales, hogueras y la quema de efigies de Guy Fawkes. Desarrollo de la tradición. A lo largo de los siglos, la noche de las hogueras ha evolucionado. Inicialmente, la celebración tenía un tono fuertemente religioso, con los protestantes viendo la derrota del complot como una señal del favor divino. Sin embargo, con el tiempo se ha convertido en una festividad más secular y comunitaria, centrada en el espectáculo de los fuegos artificiales y el incendio de hogueras. Las hogueras son un símbolo central de la celebración, representando la quema de la pólvora que nunca llegó a explotar. En muchos pueblos y ciudades también se sigue la tradición de crear efigies de Guy Fawkes para ser quemadas en las hogueras. Bonfire Night en la actualidad. Hoy en día, el 5 de noviembre es una fecha importante en el calendario festivo inglés. A pesar de que algunos aspectos religiosos se han desvanecido, la noche sigue siendo una ocasión para reunir amigos y familiares al aire libre, disfrutar de los fuegos artificiales, comer alimentos tradicionales como patatas asadas y los toffee, apples, manzanas caramelizadas, y reflexionar sobre la historia que dio origen a esta costumbre. En cada ciudad y alcaldía se realiza un gran show de fuegos artificiales y juegos mecánicos. Los pequeños de la casa disfrutan muchos de estos eventos. El comentario final quisiera dedicárselo a la imagen de Guy Fawkes, ya que con el pasar del tiempo dio un cambio total. De ser el villano de la historia, ahora es considerado una imagen de la resistencia y su popularidad creció gracias a la película V for Vendetta y el uso de la máscara de Guy Fawkes en el movimiento de protesta como Anonymous. Datos curiosos. Antes de la instauración del Bonfire Night, se celebraba el Día de los Santos, con hogueras en muchos países europeos, lo que pudo influir en la tradición.
En algunos lugares de Inglaterra, como Lewes, las celebraciones son especialmente grandes e incluyen desfiles y fuegos artificiales de gran envergadura. La Bonfire Night no solo conmemora un evento histórico, sino que también es un recordatorio del complejo pasado religioso y político de Inglaterra. Gracias por acompañarme en esta nueva aventura de Conociendo Inglaterra. Espero verlos en el próximo capítulo y recuerda de suscribirte y darle a la campanita.